nobis cum. Sursum corda. Gratias agamus, Domino Deo nostro. Virginum et justum est ecum et salutare, nos tibi sempre dubique gratias agere, Domine Sancti Pater Omnipotens Eterne Deus, et te in maternitate Beate Maria Semper Virginis collaudare, benedicere et predicare. Quet unigenitum tuum, Sancti Spiritus obumbratione concipit, et virginitatis gloria permanente Lumen eternum mundo effudit, Iesum Christum Dominum nostrum. Perque maestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes, tremunt potestates. Celi celorumque virtutis ac beata seraphim, Soce exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces ut admitti iubias te precamur, supplice confessione dicentes. Sanctus est Domine, et meritur te laudat omnis a te condita creatura, quia per filium tuum Dominum nostrum Iesum Christum, Spiritus Sancti operante virtute, vivificas et sanctificas universa, et populum tibi congregare non desinis, ut a solis ortus Goto casum, oblatio mundo offerato nomine tuo. Supplicis ergo te, Domine, te precamur, ut hec munera quae tibi sacranda titulimus, iudem Spiritus sanctificaret in ieris, ut corpus et sanguis fiant, fili tui Domini nostri Iesu Christi, cuius mandato hec mysteria celebramus. Ipse enim, in qua nocte tradibatur, accipit panem, et tibi gratias agens benedixit, frecit, deditque discipulis suis dicens, accipit et manducate ex hoc omnes, hoc est enim corpus meum, quod pro vobis traditur.
simili modo postquam cenatum est, accipiens calicem et tibi gratias agens benedixit, deditque discipuli suis dicens, accipit et bibite ex eo omnes, hic est enim calic sanguinis mei, novi et eterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effunditur in remissionem peccatorum, hoc facite in meam commemorationem. Mysterium fidei. Igitur Domine, iustem fili tui salutifere passionis, nec non mirabilis resurrectionis et ascensionis in celum, sed et prestolantes altum eius adventum, offerimus tibi gratias referentes, hoc sacrificium vivum et sanctum, respice quesumus in oblationem ecclesiae tue, et agnoscens hostiam, cuius voluisti in ratione placari, concediut qui corpore et sangue Filii tui reficimur, Spiritu eo Sancto repleti, unum corpus et unus spiritus inveniamur in Christo. Ipse nos tibi perficiat munus aeternum, ut cum electis tuis hereditatem consequivaleamus, in primis cum Beatissima Virgine Dei Genitrice Maria, cum beatis apostolis tuis et gloriosis martiribus et omnibus sanctis, quorum intercessione perpetua put te confidimus adiuvari. Haec hostia nostrae conciliationis proficiat, quesumus Domine, ad totius mundi pacem atque salutem, ecclesiam tuam peregrinantem in terra, in fide et caritate firmare digneris, cum famulo tuo Papa nostro Benedicto, et cum episcopali ordine et universo clero, et omni populo acquisitionis tuae, votius huius familiae, quam tibi astare voluisi adesto propitius, omnes filios tuos, ubique dispersos, tibi clemens pater miseratus conjunge, fratres nostros defunctos, et omnes qui tibi placentes, ex hoc saeculo transierunt, in regnum tuum benignus admite, ubi fore speramus, ut simul gloria tuae perennente satiemur. Per Christum Dominum nostrum, perque mundo bona cuncta larciris. Per ipsum et cum ipso ed in ipso, est tibi Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria, per omnia saecula saeculorum. Recepti salutaribus moniti, et divina institutione formati, audimus dicere. Amen.
libera nos quesumus Domine ab omnibus malis, da propitius pacem in diebus nostris, ut opi misericordia tu adiuti, et ab peccato simo semper liberi, et ab omni perturbatione securi, expectantes beatam spem, et adventum salvatoris nostri, Iesu Christi. Domine Iesu Christi, qui dixisti apostolis tuis, pacem relinquo vobis, pacem iam do vobis, ne respicias peccata nostras et vidim ecclesiae tue, iamque secundum voluntatem tuam pacificare et coadunare denieres, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Pax Domini sit semper vobiscum. Offerte vobis pacem. Tollit peccata mundi, beati quia cunam anni vocati sunt. Domine, non sum dignus inter septectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mia.